מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ד' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ד' עמוד א', די לעצטע פיר שורות. ובמשנה תורה מאי טעמא דדריש. אבער לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען וואו מיר שטייען אדערווייל. ס'האבן געזוכט די מקור, ווי ווייס איך אז אן עשה דוחה לא תעשה? האט די גמרא געזאגט, כ'האב א פלאץ פאר דיך, די תורה זאגט אונז לא תלבש שעטנז, און גלייך נאכדעם זאגט אונז די תורה גדילים תעשה לך, לערן איך פון דעם, די תורה לייגט די צוויי זאכן צוזאמען, זאגט מיר די תורה אזוי, נארמאל זאלסטו וויסן איז דא א דין, קליידער קען נישט האבן קיין שעטנז, אבער איך שרייב ציצית לעבן דעם, כ'וויל דיך אויסלערנען אז ביי ציצית איז אנדערשט, ביי ציצית מעג יא זיין שעטנז, דאס הייסט סמיכות, די צוויי זאכן שטייען צוזאמען, און די תורה וויל דיך אויסלערנען, הגם נארמאל איז דא אן איסור, דא איז נישט דא קיין איסור. פארוואס נישט דא קיין איסור? ווייל עשה דוחה לא תעשה. די עשה פון טראגן ציצית שטופט אוועק דעם לא תעשה פון גיין טראגן שעטנז, און פאר דעם מעגסטו עס האבן. האסטו דאך א מראיה פון דא, האסט א מקור פון דא, אז עשה דוחה לא תעשה. און די גמרא האט שוין געהאט געברענגט שיטת רבי יהודה. דאס הייסט, נארמאל רבי יהודה דרשנ'ט דאך נישט סמיכים. די זאכן וואס שטייען איינס לעבן צווייטן, איז דאס נישט דווקא געמאכט צו דרשנ'ען, און פאר דעם זאגט רבי יהודה מען קען נישט לערנען פון דעם. דאס איז אבער נאר אין ספר בראשית, שמות, ויקרא במדבר. אבער אין דברים, דארטן האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן, מען דרשנ'ט יא סמיכים. און אויף דעם האט די גמרא געוואלט האבן א ראיה, ווי זעה איך אז רבי יהודה דרשנ'ט סמיכים אין דברים? און אויף דעם האט די גמרא געברענגט א פסוק. די תורה זאגט אונז לא יקח איש את אשת אביו ולא יגלה כנף אביו. האבן מיר געהאט א שאלה דא וואס מיינט די ווערטער ולא יגלה כנף אביו? האבן מיר געהאט א מחלוקת אויף דעם. חכמים האבן געהאלטן דאס מיינט צו זאגן שומרת יבום. אז די טאטע דארף גיין מאכן יבום, דאס הייסט ראובן מיט שמעון צוויי ברידערס, שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, דארף ראובן די ברודער יעצט גיין מאכן יבום מיט זיין פרוי, קומט יעצט די זון און ער נעמט די פרוי וואס ער דארף יעצט מאכן יבום מיט, הייסט ער נעמט די שומרת יבום, באמת די טאטע וואלט יעצט געדארפט גיין מאכן יבום מיט זי, קומט די זון און ער נעמט זי. און דא זאגט אונז די תורה זאלסטו וויסן, לא יגלה כנף אביו, פארוואס ווייל דאס איז דיין טאטע'ס פרוי, און פאר דעם זאלסטו וויסן דא אן איסור פאר דיך דו קענסט זי נישט נעמען. רבי יהודה האט געזאגט ניין, איך לערן נישט דאס פון דעם, איך לערן פון דעם אויב די טאטע האט מאנס געווען א פרוי, און די זון וויל יעצט גיין חתונה האבן מיט זי, זאלסטו וויסן איז דא אן איסור פארן זון צו נעמען אנוסת אביו. דאס האבן שוין אלעס ארום גערעדט אויפן פריערדיגע שיעור. האט מען געהאט געפרעגט רבי יהודה פון ווי ווייסטו דאס? זאגט רבי יהודה זייער פשוט, סמיכות. פארדעם שטייט דאך די פרשה פאר לא יגלה כנף אביו, שטייט דאך דארטן די גאנצע פרשה פון אנוסה. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, כ'בין מגלה די לא יגלה כנף אביו, פון וואס רעד איך? פון די זעלבע topic פון פארדעם, אזוי ווי ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון אנוסה, און דא ווייס איך נישט פונקטליך פון וואס מען רעדט, זאג איך דיר סמיכות. אויף דעם האט די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה, זעסטו דאך אז רבי יהודה האלט פון סמיכות, ס'איז ספר דברים, ער לערנט סמיכות, האסט א ראיה פון דא אז רבי יהודה איז דער וואס האלט ביי ספר דברים איז דא סמיכות. און אויב אזוי אז ער האלט פון סמיכות, קען איך צוריק גיין יעצט צו ציצית מיט שעטנז, די צוויי זאכן שטייען צוזאמען. פארוואס שטייען זיי צוזאמען? ווייל די תורה וויל דיך אויסלערנען, ביי ציצית איז נישט דא קיין פראבלעם פון שעטנז. זעסט אן עשה דוחה לא תעשה. עד כאן, ביז דא האבן מיר געהאט געלערנט דף ד' עמוד א'. יעצט לאמיר אנהייבן די לעצטע פיר שורות דף ד' עמוד א' גאנץ אונטן. פרעגט ער אזוי, ובמשנה תורה מאי טעמא דדריש? דו האסט מיר יעצט געגעבן די facts. האסט מיר געזאגט די פאקט איז, די מציאות איז, אז רבי יהודה דרש'נט סמיכות אין ספר דברים. וויל איך א מינוט פארשטיין פארוואס טאקע. בראשית שמות ויקרא במדבר לכאורה דארט משמע אליין נישט קיין סמיכות. קום ספר דברים, דא לערנסטו אויף איינמאל סמיכות. און אויף דעם זאגט ער אזוי, איבעית אימא משום דמוכח, איבעית אימא משום דמופנה. זאגט איך וועל דיך ענטפערן. די סיבה פארוואס איז ווייל די תורה איז אליינס מגלה אז דא דארף מען יא לערנען סמיכות. די אלע אנדערע פלעצער האב איך נישט דאס וואס איך גיי יעצט יעצט ווייזן. אין ספר דברים קען איך אויסוועלן אמאל האב איך סמיכות און אמאל האב איך מופנה. דאס הייסט אזוי, זאגט אזוי, משום דמוכח ואיבעית אימא משום דמופנה. מוכח מיינט אז איך שרייב דא א זאך, די תורה לייגט מיר עפעס א זאך אויף דעם פלאץ, וואס באמת איז דאס נישט די ריכטיגע פלאץ פאר דעם, ווי די גמרא וועט שוין ברענגען עטליכע משלים אויף דעם. דאס איז איין ווארט. אדער מופנה מיינט ס'איז דא עפעס דא צופיל דא. און די פאקט וואס דא עפעס דא צופיל, זאגט דיר די תורה, פיין, נעם עס מאך א דרשה דערפון, לערן דא סמיכות. און די גמרא איז יעצט בעסער מסביר וואס דאס מיינט. זאגט די גמרא אזוי. איבעית אימא משום דמוכח. ווי תוספות האט פארשטאנען, ס'מוז נישט זיין ביידע, דאס הייסט אדער מוכח אדער מופנה, ווילאנג איך האב איינס פון זיי, איז די תורה דיר מגלה גיי לערנען סמיכות, אבער דאס זעה איך אלעס נאר אין ספר דברים, אין בראשית, שמות, ויקרא במדבר זעה איך דאס נישט, און פאר דעם האלט רבי יהודה, דו זעסט טאקע זאכן שטייען צוזאמען, אבער אויב ס'איז נישט מוכח, אדער אויב ס'איז נישט מופנה, איז דאס, ווייס איך נישט, זאגט מיר נישט די תורה אז איך דארף עס גיין דרש'נען, און פאר דעם טו איך גארנישט דארטן. און די גמרא זאגט אזוי יעצט לאמיר פארשטיין דעם ערשטן וועג, איבעית אימא משום דמוכח, דו זאגסט מיר פארוואס? ווייל די תורה לייגט עס אריין אויף א פלאץ וואס באמת דא נישט די ריכטיגע פלאץ דערפאר, לאמיר דאס זען, זאגט ער אזוי, דאם כן לכתביה רחמנא גבי עריות. טענה'ט רבי יהודה אזוי, ס'איז ספר דברים, און דו האסט מיר געפרעגט וואס מיינט ולא יגלה כנף אביו, האב איך דיר געזאגט ס'מיינט צו זאגן אנוסת אביו. קומסט מיר פרעגן, איין מינוט, פארוואס דרש'נט מען דא סמיכות? זאג איך דיר זייער פשוט, משום דמוכח. די תורה שרייבט דא, ווען נישט די תורה, לאמיר זאגן, לאז אויס די גאנצע זאך וואס מ'האט יעצט געדרש'נט, לאמיר זאגן מ'רעדט נישט פון אנוסה, נאר די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט נעמען דיין טאטע'ס פרוי, און לא יגלה כנף אביו, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ס'מיינט, אבער ס'מיינט עפעס נאך א פרוי פונעם טאטן וואס איך קען נישט נעמען. פרעג איך דיר איין מינוט, ווי קומט דאס אריין דא אין פרשת כי תצא? גיי אין פרשת אחרי מות, דארטן האסטו א גאנצע ליסט פול מיט ערוות, מענטשן וואס איך קען נישט חתונה האבן מיט זיי, שרייב עס דארטן, דא קומט בכלל נישט אריין קיין ערוות. איז פארוואס לייגט עס די תורה מיר דא אריין? פאר דעם טענה'ט רבי יהודה, היות דער ריכטיגע פלאץ פאר אזא סארט פסוק וואלט באמת געדארפט זיין אין פרשת אחרי מות, אבער למעשה די תורה שרייבט עס דא אין ספר דברים פרשת כי תצא, זאגט דיר די תורה איך וויל דיך עפעס מגלה זיין, איך וויל עס אריינלייגן אויף א פלאץ וואס באמת איז נישט די ריכטיגע פלאץ, אויף דיך אויסצולערנען אז דא זאלסטו גיין דרש'נען סמיכות. גיי דרש'ן און קוק וואס עס שטייט פארדעם, און די פארדעם שטיקל מיט דעם האבן א שייכות צוזאמען. פארדעם זאגט רבי יהודה אז די תורה שרייבט א זאך אויפן פאלשן פלאץ, און די תורה איז מיר מרמז גיי לערנען גיי לערנען סמיכות, פארשטיי איך יעצט זייער גוט, פרעגסט מיר וואס רעדט מען פון לא יגלה כנף אביו, וועל איך דיר זאגן אוודאי, אנוסת אביו, דאס רעדט מען פארדעם. ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, משום דמופנה, ס'איז דא דא ווערטער וואס זענען צופיל, און דאס זאגט מיר זאלסטו וויסן גיי דרש'נען דא, מאך א סמיכות. זאגט אזוי, ווייל אם כן, אויב ווילסטו טענה'ן אזוי ווי רבנן, אז מען רעדט דא פון שומרת יבם, דאס הייסט די תורה וויל קומען אסר'ן די שומרת יבם פונעם טאטן, זי לעבן, דו מעגסט נישט חתונה האבן מיט איר, לכתוב רחמנא לא יקח איש את אשת אביו, שרייב נאר אין פסוק לא יקח איש את אשת אביו, און לא יגלה כנף אביו למה לי, ווער דארף האבן די עקסטערע ווערטער פון שומרת יבם אז דאס קען איך נישט חתונה האבן, איך ווייס עס שוין, ערשטנס ס'איז א מומע און ס'האבן א פסוק אז אשת אחי אביו קען איך נישט חתונה האבן מיט, צווייטנס ווייס איך אז יבמה לא תצא לשוק זי קען נישט סתם אזוי חתונה האבן, דאס הייסט שוין דא צוויי לאווים, און אויב אזוי די תורה וואלט נאר געדארפט זאגן לא יקח איש את אשת אביו. די ווערטער לא יגלה כנף אביו קומט נישט אריין דא, ווער דארף עס האבן? ס'איז איבריג. און וויבאלד די ווערטער זענען איבריג, זאג איך דיר, אה, די תורה איז מיר מגלה, איך שרייב איבריגע ווערטער, כדי דיר זאגן רבי איד, גיי מאכן א דרשה פון סמיכות, שטעל צוזאם צוויי זאכן, קוק וואס עס שטייט פארדעם, און דאס איז פשט אויף דעם. און וויבאלד איך האב דאס, זאגט רבי איד, אה, לאמיר טאקע קוקן וואס שטייט פארדעם. פארדעם רעדט מען פון אנוסת אביו, פיין, ווייס איך יעצט לא יגלה כנף אביו רעדט זיך פון אנוסת אביו. דאס הייסט די צוויי פשטים זענען בעצם זייער ענליך, אבער ס'איז דאך נישט די זעלבע. מוכח מיינט, די גאנצע שטיקל וואלט געדארפט שטיין אין א צווייטע פרשה. אה, ס'שטייט נישט דארטן, די תורה איז מיר מרמז עפעס דערמיט, לערן סמיכות. מופנה מיינט צו זאגן, די ווערטער דא זענען איבעריג, איך ווייס נישט וואס די תורה שרייבט עס. אה, זאלסטו וויסן גיי לערנען סמיכות. און דאס זענען צוויי וועגן אדער דאס, אדער דעם וועג, איז די תורה מיר מרמז און זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, לערן סמיכות אויף דעם פלאץ. און דאס טרעף איך אייביג אין ספר דברים. מה שאין כן בראשית שמות ויקרא במדבר דארטן טרעף איך נישט דאס, און אויב אזוי קען איך נישט דרש'נען סמיכות. און פאר דעם זאגט די גמרא, וויבאלד די תורה האט יא צוגעלייגט די ווערטער לא יגלה כנף אביו, און איך האב דיר געפרעגט למה לי, שמע מינה לערן איך פון דעם לאפנויי אז ס'איז איבריג די ווערטער און מ'גייט עס דרש'נען. זאגט די גמרא okay, זייער קלאר, האסט מיר זייער גוט מסביר געווען. די איינציגסטע פראבלעם יעצט וואס איך האב, איך דארף נאכאמאל צוריק גיין צו דרשות וואס מען האט שוין געהאט אין ספר דברים, וואס מען האט געדרשנט דארט אין סמיכות, און איך מוז זיי אנקוקן, איך דארף קוקן okay פארוואס טאקע איז דארטן מוכח, איז עס מופנה, דארף מען אנקוקן אנדערע פלעצער. און לאמיר גלייך אנהייבן ביי ציצית. אונזער ערשטע דרשה וואס מ'האט געהאט אין ספר דברים איז געווען די דרשה וואס מ'האט אנגעהויבן דעם שיעור מיט, מיט ציצית. פון איין זייט זאגט די תורה לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו, שפעטער זאגט די תורה לגדילים תעשה לך, לערן איך פון דעם, אה, סמיכות! שטייט צוזאמען. פארוואס שטייט עס צוזאמען? זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, נארמאל איז דא דיני שעטנז, אבער נישט ביי ציצית. און אויף דעם פרעגט די גמרא, okay, דאס הייסט דו האסט דא געדרש'נט סמיכות, אבער אונז האבן דאך יעצט פארשטאנען כדי צו דרש'נען סמיכות מוז איך האבן אדער מוכרח, מוז איך האבן אדער מופנה, איז לאמיר זען דא ווי טרעף איך דא מוכרח און ווי טרעף איך מופנה. און פאר דעם זאגט די גמרא וגבי ציצית נמי, איבעית אימא משום דמוכרח, ואיבעית אימא משום דמופנה, אדער ווייל ס'שטייט אויפן פאלשן פלאץ, אדער ווייל ווערטער דא זענען צופיל, און דאס איז מיר מרמז גיי לערנען סמיכות. זאגט ער אזוי. איבעית אימא משום דמוכרח, לאמיר נעמען מיט מוכרח, ס'איז אויפן פאלשן פלאץ, און דאס איז זייער לייכט צו פארשטיין, דאם כן לא כתבה רחמנא גבי פרשת ציצית. איין מינוט, די תורה אין פרשת שלח זאגט דאך א גאנצע פרשה פון ציצית, ויאמר ה' אל משה, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם ועשו להם ציצית, על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף, די גאנצע פרשה דארטן, אלעס אין פרשת שלח וואס רעדט פון ציצית. קומסט דו מיך און לייגסט מיר דא אריין אין ספר דברים נאכאמאל עפעס פון ציצית? וואס? א פסוק וואס זאגט מגדילים תעשה לך, און וואס איך לערן פון דארט ס'מוז זיין אויפן פיר עקן. שקויעך. נעם די פסוק, און אנשטאט צו שרייבן אין פרשת כי תצא, שרייב עס אריין אין פרשת שלח, ווי דארטן פאסט עס אריין, דארטן רעדט מען פון ציצית. איז פארוואס האט די תורה דא עס עקסטער אריינגעלייגט אין פרשת כי תצא? תירוץ איז, למאי הלכתא כתבה הכא, פארוואס שטייט עס דא? תירוץ איז ווייל די תורה וויל דיר זאגן גיי מאכן סמיכות. combine די פסוק פארדעם מיטן פסוק דא, לייג עס צוזאמען, לערן סמיכות. אה, וואס גיי איך ארויסלערנען פון דעם? ציצית מעג יא האבן שעטנז, הגם נארמאל נישט, ציצית מעג יא האבן שעטנז. און די מינוט וואס איך לערן דאס קען איך שוין לערנען עשה דוחה לא תעשה, און פארדעם איז פארענטפערט פארוואס דא אין ספר דברים לערן איך עס. זאגט די גמרא איין מינוט, לאמיר גיין ווייטער ואיבעית אימא משום דמופנה, אונז האבן דאך געזאגט אויב איינער האלט מוכרח נישט נאר מופנה, לאמיר זעהן איז דאס אויכעט מופנה, איז דאס אויך דא ווערטער וואס זענען צופיל, אויף דעם זאגט די גמרא יא, איך וועל דיר זאגן ס'איז דא א מהלך אזוי אויכעט, זאגט ער אזוי, מכדי כתיב, שטייט דאך אין פרשת קדושים, ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך. זאגט ער נאכאמאל, קוק אן די ווערטער דא, די תורה זאגט אונז לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו, די תורה זאגט מען טאר נישט גיין טראגן שעטנז. זאגט ער איין מינוט, איז דאס די ערשטע מאל וואס די תורה רעדט פון שעטנז? איז דאך נישט, ס'איז דא נאך א פסוק, די תורה זאגט אונז, ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך, א פסוק אין פרשת קדושים. און אויב אזוי, זאג איך דיר, לא תלבש שעטנז למה לי, לכאורה איז מסתם די איבעריגע ווערטער אויב אזוי. וואס דארף די תורה מיר קומען זאגן לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו? וואס קומסטו מיר ברענגען א פסוק אין פרשת כי תצא, ווען איך ווייס שוין, כלאים איז אסור, שעטנז איז אסור, ווי ווייס איך? פרשת קדושים! און ווי קומט עס אריין דא נאכאמאל? איז נישט אז ס'איז געשריבן אויפן פאלשן פלאץ, מיין טענה איז נאר די ווערטער זענען איבעריג, און אויב די ווערטער זענען איבעריג, שמע מינה לאפנויי, לערנט מיך אויס איבעריגע ווערטער, רבי איד גיי דא צוזאמשטעלן. נעם די ווערטער אין פרשת כי תצא און שטעל עס צוזאמען. אה, וואס לערן איך? זייער פשוט. שטייט ציצית צוזאמען מיט לא תלבש שעטנז, לערן איך אויס זאלסטו וויסן נארמאל איז דא טאקע איסור פון שעטנז, מה שאין כן ביי ציצית איז נישט דא. און פאר דעם זאגט די גמרא זעסטו פון דא אז ס'איז מוכרח, זעסטו אז ס'איז מופנה, און די זאך איז ארלעדיגט, פאר דעם טאקע דרש'ן איך דארטן אויך סמיכות. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. זייער שיינע ווארט וואס דו האסט מיר דא געוואלט צוזאמשטעלן, אבער איין מינוט, הני מיצרך צריכי, ס'איז נישט קיין איבריגע ווערטער, די ווערטער קיין פרשת כי תצא זענען נישט איבריג, הני מיצרך צריכי, לאמיר דיר קוקן, ס'איז דארף עס האבן, זאגט ער אזוי, ווייל ס'איז דא א חילוק צווישן די צוויי פרשות, זאגט ער אזוי, ווייל דו קוקסט אן די ווערטער אין פרשת קדושים, שטייט דארטן ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך, אז דו קוקסט אריין אין פרשת כי תצא, שטייט לא תלבש שעטנז. יעלה און תלבש, צוויי פארשידענע זאכן. און אויב אזוי טענה'ט די גמרא הני מיצרך צריכי. דו האסט מיר געוואלט זאגן די פסוק פון לא תלבש שעטנז, די ווערטער זענען איבעריג, לערן איך פון דעם סמיכות? טענה'ט ער ניין איך דארף עס האבן, איך דארף עפעס לערנען פון דעם. אה דו ווילסט וויסן וואס? איך וועל דיר זאגן יעצט וואס. דאי כתב רחמנא לא יעלה עליך, וואלט נאר געשטאנען די ווערטער לא יעלה עליך, הוה אמינא וואלט איך געמיינט כל דרך העלאה אסר רחמנא, וואלט איך געמיינט, די תורה זאגט אונז פרשת קדושים לא יעלה עליך, דאס מיינט יעדע זאך וואס זאל ארויף קומען אויף דיך, ס'איז שעטנז איז דאס אסור. ואפילו מוחק כסות, זאלסטו אפילו א מענטש וואס וויל פארקויפן א קלייד, און ער טוט עס נאר אן צו ווייזן זיינע customers, קוק אזוי זעט עס אויס ווען א מענטש טראגט עס. ער האט נישט קיין הנאה דערפון, ער ווארעמט זיך נישט אויף, גארנישט, ער וויל עס נאר ווייזן פאר זיין client. וואלט איך לכאורה געזאגט לא יעלה עליך, I'm sorry, ס'איז שעטנז קען נישט ארויפקומען אויף דיך בכלל. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ס'איז נישט אמת. כתב רחמנא שרייבט די תורה אין פרשת כי תצא לא תלבש שעטנז. גיי נישט אנטוהן. דעם מיט די לבישה דאס ביי הנאה, אז דווקא אין א פאל ווען דו האסט הנאה דערפון, דו ווארעמסט דיך אויף, דעמאלטס איז דאס אסור. אבער סתם ארויפלייגן איך וויל ווייזן פאר customer, דאס איז אוודאי נישט, אויף דעם איז נישט דא קיין איסור. און ווייטער אויך, ואי כתב רחמנא לא תלבש, וואלט די תורה נאר געשריבן לא תלבש, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, דווקא לבישה דנפיש הני אסור, וואלט די תורה נאר געשריבן לא תלבש שעטנז, וואלט איך געמיינט, איך טו אן א מאנטל, ס'איז מיר געשמאק, ס'איז ווארעם, אה, איין מינוט, ס'איז שעטנז? לא תלבש מעג עס נישט אנטון. אבל אעלה לא, לאמיר זאגן ווען דער מענטש האט נאר א blanket, ער ווארעמט זיך אויס, ס'ליגט נאר אויף אים, ס'איז נישט אנגעטון, ער וויל זיך אפטריקענען אויף א האנטוך וואס איז שעטנז, ער טוט עס נישט אן, ער האט הנאה דערפון, אבער ער גייט עס נישט אנטון, וואלט איך געזאגט okay, אויף דעם איז נישטא קיין איסור, און פאר דעם כתב רחמנא לא יעלה עליך, זאגט מיר די תורה, ניין, לא יעלה עליך, די מינוט וואס דו האסט הנאה דערפון זאלסטו וויסן איז שוין גלייך א איסור. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר זאגן, די ווערטער לא תלבש שעטנז איז איבריג, קען איך עס יעצט גיין לערנען מיט ציצית צוזאמען? איך דארף עס האבן די לא תלבש, איך דארף עס האבן לא תלבש לערן מיך עפעס אויס, לא יעלה לערן מיך עפעס אויס, און פאר דעם איז עס בכלל נישט איבריג, אז ס'נישט איבריג אויב אזוי האב איך א פראבלעם יעצט. ס'איז נישט מופנה, אז ס'נישט מופנה, אויב אזוי ווי קענסטו לערנען פון דעם, ווי קען איך גיין לערנען יעצט ציצית מיט שעטנז צו זאגן אז עשה דוחה לא תעשה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אם כן לכתוב רחמנא לא תלבש שעטנז. צמר ופשתים למה לי. זאגט די גמרא ווייסט וואס, דיין טענה איז א גוטע טענה, און לאמיר עס נאכאמאל אנקוקן. דו האסט געוואלט לערנען פונעם פסוק לא תלבש דאס איז איבריג די ווערטער זענען איבריג, זאגט ער ניין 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 נישט דארטן דער לימוד. לא תלבש שעטנז דארף איך האבן, אוודאי, איך דארף האבן לא יעלה, איך דארף האבן לא תלבש ביידע דארף איך האבן. איי ווי וועל איך לערנען ביי ציצית אז איך מעג האבן שעטנז? זאגט ווייל ס'דא אנדערע ווערטער דארט וואס זענען איבריג. ווען די תורה זאגט אונז צמר ופשתים, לא תלבש שעטנז צמר ופשתים, ווער דארף האבן דארטן די ווערטער צמר ופשתים? ווער דארף עס האבן? קיינער דארף עס נישט האבן. פון ווי ווייס איך אז איך דארף עס נישט האבן? עס טוט דיך וועלן זאגן איין מינוט, אוודאי דארף איך עס האבן. איך דארף דאך וויסן וואס איז שעטנז. און אויב אזוי דארף די תורה מיר זאגן צמר ופשתים. און וואס קומט די גמרא זאגן די ווערטער צמר ופשתים איז איבעריג? זאגט די גמרא יא ס'איז איבעריג. איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס ס'איז איבעריג. זאגט ער אזוי. מכדי כתב, די תורה שרייבט דאך אין פרשת קדושים, ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך, די תורה זאגט אונז, ובגד שעטנז, ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך. הייסט די תורה נוצט זיך מיטן ווארט בגד. און יעצט זאגט די גמרא אזוי, ותנא דבי רבי ישמעאל, זאגט תנא דבי רבי ישמעאל, הואיל ונאמרו בתורה סתם בגדים, ופרט לך הכתוב באחד מהן צמר ופשתים, אף כל צמר ופשתים, אף כל איז צמר ופשתים. זאגט א אינטערעסאנטע זאך. דו זעסט ביי כלאים שרייבט די תורה דאס ווארט ובגד? יא, די תורה זאגט ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך. זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט תנא דבי רבי ישמעאל, יעדן פלאץ ווען די תורה לייגט אריין דאס ווארט בגד, מיינט בגד גלייך צמר ופשתים, אדער דאס אדער דאס. און לאמיר דיך אויפווייזן. זאגט ער, איך וועל דיר ברענגען א פסוק. די תורה זאגט אונז ביי צרעת, והבגד כי יהיה בו נגע צרעת, און נארמאל שרייבט נישט די תורה וואס די בגד איז, און דא אויף איינמאל שרייבט די תורה בבגד צמר, או בבגד פשתים, דאס הייסט די תורה הייבט אן צו באשרייבן פון וועלכע מאטעריאל די קלייד איז געמאכט געווארן. פארוואס? זאגט תנא דבי רבי ישמעאל, ווייל די תורה וויל דיך אויסלערנען אז איבעראל אין גאנץ תורה ווען דו זעסט דאס ווארט בגד מיין איך צמר און איך מיין פשתים. און פאר דעם טענה'ט תנא דבי רבי ישמעאל, ווען די תורה זאגט אונז יעצט ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך, מיינט דאס וואס פאר סארט בגד? אויטאמאטיש מיינט דאס צמר ופשתים. און אויב אזוי, אויב פארשטיי איך שוין וואס מיינט שעטנז, ווייל איך ווייס די תורה זאגט מיר בגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך, ווייס איך דאך שוין פון דארטן וואס מיינט בגד, ווייס איך שוין ס'מיינט צמר ופשתים. און אויב אזוי צמר ופשתים דכתב רחמנא למה לי, ווען די תורה זאגט מיר לא תלבש שעטנז צמר ופשתים, די פסוק אין פרשת כי תצא, פרעג איך דיר ווייטער וואס דארף איך האבן די ווערטער צמר ופשתים? אה, דו האסט מיר געוואלט זאגן צו מסביר זיין וואס מיינט שעטנז? דאס דארף איך נישט האבן, שטייט שוין ביי שעטנז די ווארט בגד, ווייס איך שוין ס'מיינט צמר ופשתים. און אויב אזוי. זעהסטו דאך האב איך דא ווערטער וואס זענען איבריג, האב איך די ווערטער צמר ופשתים איבריג, אויב אזוי שמע מינה לאפנויי, פארשטיי איך אה, זאגט מיר די תורה צוויי איבריגע ווערטער, און זאגט מיר די תורה איך זאג עקסטער איבריגע ווערטער, כדי דו זאלסט יעצט גיין מאכן א לימוד דא. דו זעהסט שעטנז מיט ציצית שטייען צוזאמען, פארוואס שטייען זיי צוזאמען? אה, סמיכות, ווער זאגט מען דארף מאכן סמיכות, אפשר נישט קיין סמיכות? תירוץ איז יא אבער כ'האב די איבריגע ווערטער. וועלכע ווערטער זענען איבריג? צמר ופשתים. ווער זאגט צמר ופשתים איז איבריג? אפשר דארף איך האבן פאר שעטנז? תירוץ איז ניין כ'דארף עס נישט האבן פאר שעטנז ווייל שעטנז שטייט שוין אין בגד. שרייבט מיר די תורה צמר ופשתים איבריג, צו זאגן זאלסטו וויסן, גיי מאכן א סמיכות מיטן נעקסטן פסוק. די נעקסטן פסוק איז גדילים תעשה לך, פיין פארשטייסטו יעצט ביי ציצית איז נישט דא קיין פראבלעם פון שעטנז, נארמאל יא אבער ביי ציצית נישט. אויב אזוי לערן איך סמיכות, ווייס איך אז עשה דוחה לא תעשה, ווי ווייס איך? פון די זאכן וואס שטייען צוזאמען. איי איך דרשן נישט קיין סמיכות? יא איך דרשן יא סמיכות, ווייל איך איבריגע ווערטער. פרעגט די גמרא איין מינוט, נישט אזוי שנעל. איך פארשטיי דו האסט דא געטראפן איבריגע ווערטער צמר ופשתים, ווייל פאר שעטנז דארף איך עס נישט האבן, פיין, דאס קען איך דערהערן, ווילסטו גיין לערנען okay די תורה איז מיר מגלה מען דארף לערנען סמיכות. פרעגט די גמרא איין מינוט, ואכתי איצטריך איך דארף עס נאך אלץ האבן, אפשר איז עס ווייטער נישט מופנה, זאגט ער פארוואס ווייל סלקא דעתך אמינא, העלה הוא דלא נפיש אהנאתיה, אבל לבישה דנפיש אהנאתיה כל תרי מיני אסר, כל תרי מיני אסר רחמנא. אפשר וועל איך דיר זאגן, ס'איז דא א חילוק צווישן אנטוהן אדער נאר לייגן אויף זיך, און אפשר וויל ער זאגן אזוי, ווען די תורה זאגט מיר בגד כלאים לא יעלה עליך, פארשטיי איך מיינט צמר ופשתים, ווען די תורה זאגט מיר לא תלבש שעטנז, אפשר מיינט עס יעדע צוויי זאכן איך טוה עס אן מוז איך אכטונג געבן יעדע צוויי זאכן, לאמיר זאגן cotton מיט וואל איז אויך א פראבלעם, לאמיר זאגן כ'ווייס nylon מיט פשתן איז א פראבלעם. און אפשר פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אבל לבישה דנפיש אהנאתיה, ווייל ווען דו טוסט עס אן דו האסט מער הנאה, כל תרי מיני אסר רחמנא, אפשר איז יעדע צוויי סארטן אסר'ט די תורה, און פאר דעם כתב רחמנא צמר ופשתים, און פאר דעם טענה'ט די גמרא ווער זאגט די ווערטער צמר ופשתים איז איבריג? אפשר וויל די תורה דיר קומען אויסלערנען אז אפילו ביי לבישה וואס דו וואלסט אפשר געהאט א צד צו זאגן איין מינוט, ס'איז מער חמור'דיג, האסט ממש אנגעטון א קלייד, אפשר יעדע צוויי סארטן פאדעמען זענען אסור, קא משמע לן צמר ופשתים אז נישט. און אויב אזוי איז נישט איבריג, אז ס'נישט איבריג קען איך עס נישט פון ציצית, אויב אזוי האב איך נישט קיין עשה דוחה לא תעשה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אם כן לישתוק קרא מיניה, אויב אזוי די תורה וואלט גארנישט געדארפט שרייבן, תורה וואלט פשוט געקענט שרייבן לא תלבש שעטנז, ותיתי שעטנז שעטנז מעלה, אויב די תורה וואלט דיר נאר קען מגלה זיין אז אנטוהן מיט ארויפלייגן האבן די זעלבע דינים, וואלט די תורה קען שרייבן לא תלבש שעטנז, ביי האלה שטייט אויך שוין שעטנז, ובגד כלאים שעטנז לא יעלה, אזוי ווי דארטן פארשטיי איך מ'רעדט פון צמר ופשתים, וואלסטו פארשטאנען דא אויך מ'רעדט פון צמר ופשתים, און פאר דעם ווייטער די ווערטער צמר ופשתים זענען איבריג. פארוואס טאקע יא שרייבט די תורה די ווערטער צמר ופשתים? צו זאגן זאלסטו וויסן ס'איז דא דא א דרשה. connect דעם פסוק מיטן נעקסטן פסוק, לערן דא סמיכות. איך שרייב דיר לא תלבש שעטנז, די נעקסטע פסוק איז גדילים תעשה לך, לייג עס צוזאמען זאלסטו וויסן סמיכות. דרש'ן זאלסטו וויסן נארמאל איז אוודאי דא א פראבלעם, דא אבער נישט דא קיין פראבלעם פון כלאים, נישט דא קיין פראבלעם פון שעטנז, ווייל ס'איז דא סמיכות און פאר דעם ביי ציצית, דא מעג איך יא האבן כלאים. און אויב אזוי, מיין שאלה צו דיך ווי דו האסט מיר געפרעגט, עשה דוחה לא תעשה פון ווי לערן איך דאס? תירוץ איז איך לערן עס פון ציצית. פארוואס דארטן דרשן איך עס? ווייל ס'איז ספר דברים. וואס איז שפעציעל קיין פון ספר דברים? אה, ספר דברים האב איך אייביג אדער דאס אדער דאס. איך האב אדער מוכרח אדער מופנה. אדער איז ווייל ס'איז געשריבן אויפן פאלשן פלאץ, וואלט געדארפט שטיין אויף א צווייטן פלאץ, אדער ווייל ווערטער דא אליין זענען איבעריג. און דאס האב איך געטראפן סיי יעצט ביי ציצית, און סיי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, ביים ביים מעשה דארטן פון לא יגלה כנף אביו, האב איך אויך דארטן די צוויי וועגן. און וועגן דעם וויבאלד די תורה איז מיר קלאר מגלה, זאג איך פיין, די תורה זאגט מיר איך זאל לערנען סמיכות, און אויב אזוי אוודאי גיי איך עס לערנען, און פאר דעם איז לכולי עלמא איז אפילו רבי יהודה מסכים אז מ'לערנט דעם דרוש פון סמיכות אין ספר דברים. גייט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא אזוי, ותנא דבי רבי ישמעאל, טעמא דכתב רחמנא צמר ופשתים. יעצט לאמיר יעצט צוזאמנעמען די סוגיא ווי מען האלט יעצט. לפי תנא דבי רבי ישמעאל פארשטיי איך יעצט, היות די תורה זאגט מיר צמר ופשתים, און פאר שעטנז אליינס דארף איך עס נישט האבן, ווייל איך ווייס שעטנז איז געמאכט געווארן פון צמר ופשתים, ווי ווייס איך? אה ווייל דארט איז געשטאנען דאס ווארט בגד, און בגד מיינט דאך צמר ופשתים, פארשטיי איך יעצט וואס מיינט שעטנז, איז די ווערטער צמר ופשתים זענען איבריג, לערן איך סמיכות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, הא לאו הכי, ווען נישט אז איך זאל האבן די איבריגע ווערטער פון צמר ופשתים, כלאים בציצית הוה אמינא דאסר רחמנא. וואלט איך פארשטאנען, ציצית איז אזוי ווי יעדע אנדערע קלייד, איך קען נישט גיין טראגן ציצית וואס האבן כלאים אין זיך. הייסט ווען נישט פאר די ווערטער צמר ופשתים, וואלט איך געמיינט ציצית איז אזוי ווי יעדע אנדערע קלייד. אזוי ווי יעדע אנדערע קלייד מעג נישט האבן קיין כלאים, ציצית אויך מעג נישט זיין קיין כלאים. און אויף דעם פרעגט ער אזוי, והכתיב, אונז האבן דאך געלערנט אין די תורה, די תורה זאגט אונז, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף, פתיל תכלת. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, על כנפי בגדיהם. וואס מיינט בגדיהם? אה, ס'מיינט צמר ופשתים. אין איין מינוט. דאס הייסט די תורה זאגט שוין זאלסטו וויסן, מיין קלייד, די ציצית, די בגד פונעם ציצית, איז בגדיהם, ס'איז צמר ופשתים. פיין. יעצט ותנא דבי רבי ישמעאל, ווי ווייס איך דאס? ווייל דאס איז דאך געווען די חידוש פון תנא דבי רבי ישמעאל אז כל בגדים צמר ופשתים הם. און אויב אזוי ווען די תורה זאגט מען על כנפי בגדיהם, רעדט מען פון צמר ופשתים. ואמר רחמנא, די תורה זאגט אונז, עביד ליה תכלת. און די תורה זאגט מיר נאך א ווארט, אינעם זעלבן פסוק זאגט מיר די תורה ווייטער, ווי וואס זאלסטו ארויף לייגן אויף דעם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, וואס מיינט תכלת? אויף דעם זאגט די גמרא ותכלת אימרא היא, תכלת איז דאך וואל, און אויב אזוי זאגט מיר דאך די תורה שוין אליינס, איך האב א קלייד וואס איז געמאכט אדער פון צמר אדער פון פשתים, און איך לייג ארויף אויף דעם וועלכע סארט ציצית, וואלענע ציצית. די חוטים, די שטריקן זיי זענען געמאכט פון תכלת, עס איז וואל. און אויב אזוי זעהסט דאך די פסוק אליינס זאגט מיר שוין אז ציצית מעגן זיין כלאים. און אויב אזוי וואס דארף איך צוקומען צו סמיכות, און וועגן דעם קען איך עס דרש'נען? לאז אפ. אינעם פסוק אליינס שטייט שוין בגדיהם מיינט צמר ופשתים, ס'שטייט דאס ווארט תכלת, פארשטיי איך פיין זייער גוט. די ציצית מעגן זיין כלאים, אנע צוקומען צום גאנצן דרוש מיט סמיכות. איי עסטו ווילען פרעגן, עסטו קומען פרעגן איין מינוט, פיין איך הער ווי דו זאגסט, אבער מיר מיידע תכלת אימרא היא, ווער זאגט בכלל אז תכלת איז אימרא? מ'האט יעצט אפגעמאכט אז תכלת דאס מיינט וואל, ווער זאגט? אויף דעם זאגט ער יא, איך וועל דיר זאגן פון ווי איך ווייס דאס, זאגט אזוי, מדשש כותנא, וויבאלד שש איז דאך כותנא, איז פלאקס, איז פשתן, אויב אזוי תכלת אימרא היא, זאגט ער אזוי. קוק אריין אינעם פסוק. ווען עס שטייט דארטן ביי די ביי די בגדי כהונה שטייט דארט זענען געמאכט געווארן פון תכלת, ארגמן, תולעת שני און שש. אויף דעם זאגט ער אזוי, ווי רשי ברענגט שוין די פסוק דארט ביי יחזקאל, וואס שטייט אין ספר יחזקאל ביי יום כיפור דארטן אז בגדי פשתן, בגדי פשתים ילבשו, ולא יעלה עליהם צמר. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די בגדי כהונה נארמאל זענען טאקע געווען פשתים מיט צמר, וואל און פלאקס, אבער יום כיפור זאל עס נאר זיין פון פלאקס. דאס הייסט, יעצט לאמיר אנקוקן ווען די תורה שרייבט מיר נארמאל דורכן יאר, ווי אזוי זעען אויס די בגדי כהונה, האב איך תכלת, ארגמן, תולעת שני און שש, שש איז פלאקס. דאס הייסט די זאכן וואס שטייען פארדעם, תכלת ארגמן תולעת שני, איז נישט קיין פלאקס. נאר וואס? ס'איז וואל, ווייל ס'איז נאר דא צוויי סארטן וואס מ'לייגט אריין די קליידער. אויב שש, זאגט מיר די תורה זאגסט אין שש זאלסטו אויכעט לייגן, דאס הייסט וואס איז געווען פארדעם איז א אנדערע מאטעריאל איז וואל. וואס איז די חילוק צווישן תכלת ארגמן און תולעת שני? פארבן, קאלירן. איינס איז אזא פארב, איינס איז אזא פארב. זעה איך דאך קלאר פון דא אז תכלת איז וואל. און אויב אזוי גייען מיר צוריק צו אונזערע קשיא. דו האסט מיר פריער געזאגט איך דארף צוקומען צו די גאנצע לימוד, זאלסטו וויסן, סמיכות, און פון דעם ווייס איך יעצט אז מען קען האבן כלאים. פרעג איך דיר וואס עפעס, לאז אפ די גאנצע געשעפט. די תורה זאגט אונז על כנפי בגדיהם, א בגד מיינט צו זאגן צמר און פשתים. ווייס איך שוין צמר פשתים. די תורה ענדיגט צו לייג ארויף תכלת, לייג ארויף וואלענע שטריקן, לייג ארויף די ציצית, די חוטים זאלן זיין פון תכלת, פיין האסטו האסטו גלייך כלאים. אויב אזוי וואס דארף איך צוקומען צו די גאנצע לימוד? ענטפערט די גמרא, איצטריך, פונעם פסוק אליינס וואלט איך נישט געוואוסט אז איך קען האבן כלאים, ווייל סלקא דעתך אמינא כדרבא, איך וואלט אפשר געלערנט דעם פסוק אזוי ווי רבא לערנט עס. און לאמיר אויסשמועסן דאס אויסנווענדיג, שפעטער מיר זען אינעווענדיג און זיין לייכטער צו פארשטיין. רבא זאגט אזוי, די תורה זאגט אונז על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. זאגט רבא איין מינוט, ווי איך דארף לייגן די ציצית, דאס ווייס איך, על כנפי בגדיהם. חזר'ט די תורה נאכאמאל איבער און זאגט די תורה ונתנו על ציצית הכנף. וואס די דאפעלטע נאכאמאל הכנף? זאגט רבא זאלסטו וויסן, די תורה קומט דיך עפעס אויסצולערנען. די תורה וויל דיך אויסלערנען אז דיין בגד צוזאמען מיט די ציצית מוזן match ן, מוז זיין די זעלבע זאך. און פאר דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן. אז דו מאכסט א בגד וואס איז פון צמר, עט זיין דיין חוטים אויך פון צמר. אז דו מאכסט א בגד פון פשתים, עסטו מאכן די ציצית אויכעט פון פשתים. הכנף, ס'מוז match ן, ס'מוז זיין די זעלבע זאך. און אויב אזוי זאגט די גמרא, אויב גיי איך לערנען ווי רבא אז הכנף מיינט אז זיי מוזן match ן צוזאמען, גיי איך אויסטייטשן די גאנצע פסוק אנדערשט. קען איך אויסטייטשן די פסוק אזוי. על כנפי בגדיהם, בגדיהם מיינט טאקע מיין בגד קען נאר זיין פון צמר אדער פשתים. בגדיהם האבן שוין געטייטשט אדער צמר אדער פשתים. זאגט די תורה ווייטער, הכנף זאלסטו וויסן, די ציצית וואס דו גייסט ארויפלייגן אויף דיין בגד, מוזן שטימען, ס'מוזן זיין די זעלבע זאך. האסט געהאט א בגד פון פשתים, עסטו לייגן ציצית פון פשתים. האסט געהאט א בגד פון צמר, עסטו לייגן ציצית פון צמר. אבער אויב האסטו טאקע געלייגט פון צמר, דעמאלס וועסטו נאך צולייגן פתיל תכלת. נאר ביי צמר וועסטו לייגן פתיל תכלת. מה שאין כן ביי פשתים, נישט דא קיין דין פון תכלת. און אויב אזוי, פון דארטן וואלט איך קיינמאל נישט געוואוסט אז מען קען האבן כלאים. דארף איך האבן די סמיכות, וואס די סמיכות איז מיר מגלה זאלסטו וויסן ניין איך מעג מאכן כלאים. און פאר דעם זאגט די גמרא, דו האסט מיר געוואלט פרעגן, וואס דארף איך האבן די סמיכות צו לערנען כלאים? תירוץ איז איך דארף האבן סמיכות פאר כלאים, ווייל אויב לערן איך ווי רבא, וואלט איך קיינמאל נישט צוגעקומען צו זאגן אז איך מעג האבן כלאים. און די גמרא ברענגט יעצט דעם לימוד פון רבא. זאגט די גמרא אזוי, דרבא רמי, רבא פרעגט אזא סארט שאלה, פרעגט אזא סארט סתירה. די פסוק זאגט אונז כתיב הכנף, לערן איך פון דעם מן כנף, דאס הייסט ס'מוז זיין די זעלבע זאך, די חוטים, די שטריק, מיטן בגד מוז זיין די זעלבע זאך, הכנף. וכתיב, אבער למעשה האב איך נאך א פסוק, צמר ופשתים, שטייט דאך דארטן צמר ופשתים גדילים תעשה לך. דאס הייסט איך קען מאכן מיינע חוטים, איך קען מאכן מיינע שטריק, קען איך עס מאכן פון צמר, קען עס מאכן פון פשתים. ווי די בגד זעט אויס, גייט מיר נישט עכטיג אן. איי ס'שטימט נישט? וועם שטערט עס? און אויב אזוי זאגט די גמרא איין מינוט איז דאס נישט קיין סתירה? פריער האסטו געזאגט הכנף ס'מוז שטימען, יעצט זאגסטו מיט צמר פשתים קענסט האבן צמר חוטים, דיין שטריק קען זיין פון צמר, דיין שטריק קען זיין פון פשתים, נישט קיין חילוק ווי עס זעט אויס, אה איי ס'מעטשט נישט מיטן בגד? פיין שטימט נישט, אבער איין מינוט מ'האט דאך געלערנט הכנף, פרעגט רבא דאס איז נישט קיין סתירה? און אויף דעם זאגט רבא הא כיצד, זאגט ער ניין ניין ס'ווענדט זיך וואס ווי און ווען, זאגט רבא אזוי, די פסוק זאגט אונז טאקע צמר ופשתים, אז די ציצית קענען זיין אדער פון צמר אדער פון פשתים, און דעמאלס זאלסטו וויסן יא, ס'קען טאקע זיין פון דעם, די שטריק קען זיין אדער צמר אדער פשתים, און דעמאלס זאלסטו וויסן פטורין בין במינן בין שלא במינן, דעמאלס גייט מיר נישט אן צו ס'איז יא מינם די בגד צו נישט, צו ס'איז יא match צו נישט קיין match. דאס הייסט אוודאי די חוטים וואס זענען פון צמר זאלסטו לייגן מיט א בגד פון צמר. אויב די שטריק זענען פון פשתים עסטו לייגן מיט א בגד פון פשתים. אבער אויב לאמיר זאגן דיינע שטריק זענען פון צמר און דיין בגד געמאכט פון cotton אדער פון זיידן, נישט קיין שום פראבלעם. ווייל די סארט צמר פשתים ציצית שטריק זענען גענוג שטארק און איך קען עס לייגן אויף יעדע סארט בגד. דארט מוז עס נישט שטימען. ווען דארף עס זיין הכנף? ווען מוז עס יא שטימען? דאס איז נאר ביי שאר מינין. דאס הייסט אויב לאמיר זאגן איך האב דא געהאט ציצית וואס זיי זענען געמאכט געווארן פון זיידן, דעמאלס זאלסטו וויסן במינן פוטרין, אויב מיין קלייד איז אויך פון זיידן, פיין זייער גוט. אויב האב איך געהאט cotton און מיין קלייד איז אויך cotton, זייער גוט. שלא במינן, אבער לאמיר זאגן איך האב זיידענע ציצית און מיין בגד איז געווען cotton, אדער מיין בגד איז געווען פשתים, דעמאלס אינן פוטרין דעמאלס קלאפט עס נישט. דאס איז געווען ווי רבא האט פארענטפערט די גאנצע זאך. איז על כל פנים וואס פאר אונז געווען וויכטיג איז די ווארט הכנף אז ס'מוז שטימען צוזאמען. און פאר דעם זאגט די גמרא אויב זאג איך אז הכנף מיינט טאקע ווי רבא אז הכנף מוז שטימען צוזאמען, קומט אויס פונעם פסוק אליינס ווייס איך נישט אז איך קען האבן כלאים, קא משמע לן סמיכות וואס זאגט איך קען יא האבן כלאים. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. והא תנא דבי רבי ישמעאל לית ליה דרבא. דו ווילסט נוצן די תנא ביי די תנא ביי רבי ישמעאל וויל נוצן רבא'ס סברה פון הכנף. אבער איין מינוט זיי צוויי שטימען בכלל נישט צוזאמען. ווייל לפי תנא דבי רבי ישמעאל, ווי אזוי דארפן ציצית אנקוקן? פון וועלכע מאטעריאל דארף איך מאכן מיין בגד? על כנפי בגדיהם. בגדיהם מיינט צו זאגן, צמר ופשתים. הייסט איך נאר choice פון צוויי סארטן מאטעריאל פאר מיין בגד. לפי רבא, מיין בגד קען זיין פון זיידן, קען זיין פון cotton, קען זיין פון anything. אויב anyway שטימען זיי נישט צוזאמען, קען דען תנא דבי רבי ישמעאל נוצן רבא'ס סברה? לכאו' זיי צוויי שטימען בכלל נישט צוזאמען. און אויף דעם זאגט מען יא, איצטריך, סלקא דעתך אמינא כדייקא דרבא. אוודאי זיי צוויי שטימען נישט צוזאמען. רבא האלט די בגד קען זיין פון יעדע זאך, תנא דבי רבי ישמעאל האלט ס'קען נאר זיין פון צמר ופשתים. אוודאי נישט. אבער די סברה די דיוק וואס ער מאכט דא, הכנף, דאס וואלט געווען אן option וואס תנא דבי רבי ישמעאל קען עס אויכעט לערנען. און אויב אזוי פונעם פסוק אליינס וואלט איך קיינמאל נישט געוואוסט אז איך קען האבן כלאים, ווייל איך וואלט געלערנט אזוי, הכנף מן הכנף. און איך וואלט געלערנט והכי קאמר רחמנא אזוי וואלט איך אויסגעטייטשט דעם פסוק. די תורה זאגט אונז גיי מיר מאכן א בגד, עביד ליה צמר לצמר ופשתים לפשתים. מיין בגד קען טאקע זיין פון צמר און פשתים, אבער הכנף ווען דו לייגסט ארויף ציצית אויף דעם סארט בגד, מוזטו מאכן עביד ליה צמר לצמר, לייג ארויף צמר ציצית צו צמר בגד אדער פשתים לפשתים בגד. און זאגט מיר די תורה ווייטער, וכי עבידת צמר לצמר, און נאר אין א פאל וואס דו האסט טאקע געמאכט א בגד פון צמר, דעמאלס העסטו ארויפלייגן צביעה, דעמאלס העסטו ארויפלייגן טאקע פתיל תכלת. אבל צמר לפשתים ופשתים לצמר לא. אבער פון דא וואלט איך קיינמאל נישט געוואוסט אז צמר קען גיין אויף פשתים אדער פשתים קען גיין אויף צמר. וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין מושג, וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין השגה און זאגן, זאלסטו וויסן ציצית מעגן זיין כלאים. און פאר דעם זאג איך דיר כתב רחמנא צמר ופשתים, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן צמר ופשתים, דאפילו צמר לפשתים, ופשתים לצמר, אז איך מעג זיי מאכן א mismatch דא, אז צמר מיט פשתים קענען גיין פארקערט איינס אויפן צווייטן. און ווי ווייס איך יעצט איי ס'איז כלאים, איי ס'איז דאך שעטנז? יא, וועגן דעם שרייב איך די צמר ופשתים, וואס די ווערטער זענען איבריג, און ס'איז איבריג זאלסטו וויסן צו דרש'נען סמיכים, וואס טאקע נארמאל מעג איך נישט האבן כלאים, נארמאל מעג איך טאקע נישט האבן שעטנז, אבער דא זאלסטו וויסן מעג איך יא האבן שעטנז. ווי ווייס איך פון צמר ופשתים? די איבריגע ווערטער, סמיכות, ווייס איך אז איך מעג האבן שעטנז. פונעם פסוק אליינס וואלט איך נישט געוואוסט, ווייל איך וואלט אפשר געלערנט אזוי ווי רבא. און רבא זאגט עס מוז match ן, בין איך דיר מגלה ניין ס'מוז נישט match ן, און די תורה זאגט מיר ס'קען אפילו זיין כלאים, און פאר דעם ווייס איך יעצט ווייטער אז עשה דוחה לא תעשה, און ווער איז מסכים צו דעם? יעדער איינעם, אוודאי רבנן, וואס זיי האלטן סתם אזוי פון סמיכות, אבער אפילו רבי יהודה וואס נארמאל האלט נישט פון סמיכות, דא האלט ער יא פון סמיכות. אדער ווען מ'האט יעצט ארומגעשמועסט די לענגערע שמועס ווייל ס'איז מופנה, די ווערטער דא זענען איבריג, איז די תורה מיר מגלה גיי עפעס דרש'נען און מאך א סמיכות דא. אדער פשוט ווייל ס'איז מוכרח ווייל עס שטייט אויפן פאלשן פלאץ. ווי קומסטו אריין דא פרשת כי תצא? שרייב דארט אין פרשת שלח אין פרשת ויאמר. ס'איז אויפן פאלשן פלאץ. אה, שרייב ס'איז דא, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, גיי עס דרש'נען. איז פאר דעם זאלסטו וויסן לכולי עלמא, זעה איך דא אז עשה דוחה לא תעשה, און מיט דעם איז געווען אונזער, מיט דעם האבן מיר אנגעהויבן. ווי ווייס איך אז עשה דוחה לא תעשה? תירוץ איז פון דא, פון ציצית מיט כלאים צוזאמען.